El primer puñetazo me aterrizó en la mandíbula como un trueno en la sierra de Espadán, y el mundo se volvió un remolino de grises y rojos. «Maricón femenino», gritó el tipo, su aliento apestando a tabaco negro y rencor acumulado, mientras sus compinches reían como hienas en la penumbra del patio de la prisión de Castellón. Yo, José, con mis 28 años y un cuerpo que siempre había sido más delicado que el de los machos alfa de mi barrio, me desplomé contra el muro de piedra fría, sabiendo que esa era solo la bienvenida oficial a este infierno de hormigón y barrotes. No había dormido desde el juicio, donde el juez de Valencia, con su toga impecable y ojos de hielo, había sellado mi destino por un robo menor que yo juraba no haber cometido. 5 años, dijo, como si fueran migajas de pan en una fiesta de fallas. Pero aquí, en esta cárcel olvidada en las afueras de Castellón de la Plana, rodeada de naranjales que olían a libertad lejana, no era el crimen lo que me ahogaba. Era el apodo que ya empezaba a susurrarse en los pasillos. ¿Femenino? Lo decían con sorna, con asco, como si mi forma de caminar, un poco más suave, un poco más mía, fuera un pecado peor que el hurto. Esa noche, acurrucado en mi catre de literas apiladas como ataúdes, juré que rompería antes de que me rompieran del todo. Pero el destino, ese cabrón caprichoso con acento valenciano, tenía otros planes. Al amanecer, cuando el sol teñía de oro las rejas y el eco de las botas de los guardias resonaba como un tambor de Semana Santa, lo vi por primera vez. Iván. Alto como una torre de la Basílica del Real, con hombros anchos que parecían tallados en la misma piedra caliza de las murallas de la ciudad, y unos ojos negros que cortaban el aire como navajas. Estaba en el comedor, repartiendo cigarrillos como si fuera el rey de este submundo, y cuando su mirada se cruzó con la mía, yo, con el labio partido y los ojos hinchados, algo se quebró en el silencio. No fue piedad lo que vi en él, fue hambre. Un hambre que no era de carne, sino de algo más profundo, más prohibido. «Siéntate aquí, chico», murmuró, su voz ronca como el viento del levante que azota la costa. Y yo, José, el que siempre había huido de los hombres como se huye de las procesiones de Viernes Santo, me senté. Porque en ese momento, supe que él rompería todas las reglas, empezando por las mías. Los días en la prisión de Castellón se estiraban como chicle bajo el sol implacable de la Plana, donde el calor subía del suelo agrietado y se colaba por las ventanas enrejadas como un amante no invitado. Yo provenía de un barrio humilde en el casco antiguo, donde las calles empedradas de la Plaza Mayor aún guardaban el eco de las fiestas de la Magdalena, con sus bandas de tambores y verbenas que duraban hasta el alba. Mi familia, mi madre viuda, con sus manos callosas de limpiar casas en la playa del Pinar, y mis hermanas que soñaban con escapar a Valencia, me había criado con el olor a paella y las historias de abuelos que lucharon en la guerra civil. Pero yo siempre había sido el raro, el que prefería dibujar en cuadernos viejos a jugar al fútbol en el Grao, el que robaba miradas a los muchachos en las procesiones en vez de a las chicas con mantilla. No era que lo gritara, en Castellón, ser gay era como ser un hereje en la Inquisición, se susurraba, se ocultaba, y si salía a la luz, te quemaban vivo en la plaza pública. El robo que me metió allí fue una estupidez. Un amigo de la infancia, desesperado por drogas, me convenció de entrar en una joyería en la calle Mayor. «Solo vigila la puerta», dijo. Pero el viejo dueño me vio, y el juicio fue un circo, testigos falsos, un abogado de oficio que parecía dormido, y el juez que me miró como si yo fuera la encarnación del pecado. Femenino, empezaron a llamarme los presos desde el primer recuento. Era un apodo que dolía más que los golpes, porque tocaba lo que yo más temía, que mi secreto, ese hilo frágil de deseo que me unía a otros hombres en sueños húmedos y solitarios, saliera a flote en este pozo de testosterona y rabia. Iván era diferente. Llevaba 3 años allí por tráfico de armas, decían, aunque sus ojos contaban historias de algo más oscuro, quizás un amor traicionado en las sombras de la costa Azahar, o una venganza que olía a mar y a sangre de toros. Tenía 32, un tatuaje de un dragón en el antebrazo que serpenteaba como el río Mijares, y una risa que retumbaba en el taller donde nos ponían a fabricar muebles de madera barata para exportar a Europa. «Eres artista, ¿verdad?», me dijo el segundo día, mientras lijábamos una mesa que nunca vería la luz del sol. Yo negué con la cabeza, avergonzado por los dibujos que escondía bajo el colchón, retratos de hombres anónimos, inspirados en los mozos de las fallas. «No mientas, José. Tus manos lo dicen todo». Y entonces, con una naturalidad que me dejó sin aliento, rozó mis dedos con los suyos. Fue eléctrico,
como tocar un cable vivo en medio de una tormenta de Santa Tecla. Desde ese toque, todo cambió. Iván se convirtió en mi sombra, mi escudo. Cuando los matones del bloque A, esos tipos con cicatrices de navajas y deudas de honor, venían a por mí en la ducha común, él aparecía como un fantasma, su presencia sola bastaba para que retrocedieran. Déjenlo en paz, coño. Es mío. Las palabras colgaban en el aire húmedo, cargadas de posesión y promesa. Los rumores corrieron como pólvora, el Iván se ha encaprichado con el femenino. Pero en privado, en los rincones olvidados del patio donde las higueras crecían salvajes contra los muros, él me besaba. Besos robados, urgentes, con sabor a sal del mar cercano y a tabaco rubio. No eres femenino, José. Eres fuego, murmuraba contra mi cuello, sus manos explorando mi piel como si fuera un mapa de tesoros perdidos en la huerta valenciana. Yo me perdía en él. Por las noches, en la celda que compartíamos, un lujo que él había arreglado con trueques y favores, hablábamos de todo y de nada. De las fallas que quemábamos de niños, de la Virgen de Lledó que bendecía la ciudad en procesión. De sueños imposibles, yo quería ser pintor en Barcelona. Él juraba que tenía un barco esperándolo en el puerto de Burriana para huir a las Baleares. Cuando salgamos, te llevo a ver las cuevas de Benidorm. Allí, nadie nos juzgará, prometía, y yo creía, porque en sus brazos, el mundo exterior parecía un espejismo cruel. Pero bajo esa ternura, había grietas. Iván evitaba hablar de su familia, de por qué sus ojos se nublaban cuando mencionaba el mar. Y yo, tonto de mí, ignoraba las señales, cegado por el primer amor que no tenía que esconder en armarios polvorientos. Una tarde de julio, cuando el calor hacía que el aire vibrara como las cuerdas de una guitarra flamenca, todo estalló. Estábamos en el taller, solos por un momento, y él me presionó contra la pila de maderas, sus labios devorando los míos con una urgencia que rayaba en la desesperación. Te quiero, José. Más que a nada. Fue la primera vez que lo dijo, y yo, con el corazón latiendo como un tambor de moros y cristianos, respondí lo mismo. Nuestros cuerpos se unieron allí, en ese rincón sucio, con el riesgo de ser descubiertos colgando sobre nosotros como una espada de Damocles. Fue tierno y salvaje, un ritual pagano bajo el sol de levante, sus manos fuertes contrastando con mi piel suave, sus gemidos ahogados contra mi hombro, el sudor mezclándose como aceite en una paella. Después, tendidos en el suelo polvoriento, él trazó con un dedo el contorno de mi rostro. Prométeme que saldrás antes que yo. ¿Y espera? Asentí, pero en mi interior, una duda se clavó como una espina de algarrobo. ¿Esperar qué? ¿A quién? Esa noche, durante la cena, un guiso insípido de garbanzos y chorizo que sabía a cartón, oí el rumor. Un guardia, borracho de sidra en la cantina, había soltado la lengua. Iván no era un simple traficante. Era infiltrado. Un topo de la Guardia Civil plantado para desmantelar una red de contrabando que corría desde Almería hasta la frontera francesa. Mi estómago se revolvió. ¿Era yo parte del plan? ¿Mi femenino lo había atraído, o era solo una tapadera para sonsacarme información sobre mi viejo amigo, el ladrón? Confronté a Iván en la celda, con la voz temblando como una hoja en el Mistral. ¿Es verdad? ¿Me usaste? Él palideció, sus ojos negros ahora pozos de tormenta. José, no es más complicado. Pero no expliqué. Golpeé la puerta, llamando al guardia, y en ese instante, el amor se tiñó de traición. El patio se llenó de silbidos, y yo supe que había encendido la mecha de un incendio que nos consumiría a ambos. Las semanas siguientes fueron un purgatorio de miradas acusadoras y silencios pesados como el plomo de las balas, que Iván supuestamente traficaba. En Castellón, la prisión no era solo barrotes, era un microcosmos de la España profunda, donde los secretos se filtraban como el agua de la fuente de los caños y las lealtades se compraban con paquetes de tabaco o favores en la enfermería. Yo, José, me convertí en un fantasma, evitaba el comedor, me acurrucaba en el taller dibujando furiosamente rostros deformes, murallas agrietadas, un Iván con cuernos de diablo en una procesión infernal. Los matones, oliendo debilidad, volvieron a acecharme. Tu novio te vendió, femenino. Ahora eres de todos, siseaban en los pasillos, su risa seco como las trompetas de la banda primitiva en las fiestas. Pero Iván no me tocaba, se mantenía a distancia, su sombra alargada en el patio como un ciprés en duelo.
La duda me carcomía como la sarna que azotaba a los viejos del bloque C. ¿Por qué no lo negaba? ¿Por qué, en cambio, me dejaba solo con mis demonios? Recordaba nuestras noches, él contándome cuentos de su infancia en un pueblo de la Terra Alta, donde el viento traía el aroma de tomillo y las estrellas se contaban como rosarios. Mi padre era torero, pero fallido. Murió en una cornada en Sátiva, decía, y yo imaginaba su dolor como las heridas de Cristo en las tallas de la Semana Santa. ¿Era todo mentira? Una noche, incapaz de dormir, me escabullí al patio bajo la luna llena que bañaba las murallas en plata, recordando las lunas de miel de los veraneantes en la playa del Gurugú. Allí estaba él, fumando solo, su silueta recortada contra el muro sur, donde las enredaderas trepaban como venas expuestas. ¿Por qué, Iván? ¿Por qué me miras como si yo fuera el traidor? Mi voz salió ronca, quebrada por lágrimas que no quería derramar. Él tiró el cigarrillo, aplastándolo con la bota como si quisiera borrar un pecado. No eres un topo, José. Soy yo el que cava tumbas. Y entonces, en un torrente que olía a mar y a confesión, lo soltó todo. No era infiltrado de la Guardia Civil, era un chivato a su pesar, forzado por una deuda con un clan de narcos en la costa del Azahar. Su tráfico de armas era una fachada, en realidad, pasaba información para proteger a su hermana pequeña, atrapada en las redes de prostitución en Valencia. Te usé al principio, sí. Pensé que un tipo como tú, con tu cara de ángel caído, distraería a los peces gordos. Pero entonces... te quise. De verdad. Sus palabras me golpearon más fuerte que cualquier puñetazo. ¿Amor o manipulación? En la España de los machos heridos y las madres que rezan a la Macarena, donde acababa uno y empezaba el otro. Lo abofeteé. El sonido resonó en la noche como un disparo en la plaza de toros. Eres un mentiroso. Me hiciste creer en algo puro en este estercolero. Él no se defendió, solo me atrajo contra su pecho, y yo, débil como un junco en la albufera, me dejé caer. Lloramos juntos allí, bajo las estrellas indiferentes, nuestros cuerpos temblando en un abrazo que era a la vez refugio y ruina. Perdóname, mi amor. Te sacaré de aquí. Tengo un plan. Habló de un contacto en la administración, de papeles falsos, de una fuga durante la romería de la Virgen, cuando los guardias se distraían con las verbenas. Yo escuché, hipnotizado por su voz, pero en el fondo, el veneno de la duda seguía corroyendo. ¿Podía confiar en un hombre que había roto su propia alma por salvar a otra? El plan se puso en marcha con la lentitud de una procesión derogativa por la lluvia. Iván truequeó favores, un reloj robado por un mapa de las patrullas, un paquete de hachís por la llave de la puerta trasera. Yo contribuí con mis dibujos, retratos de guardias que los hacían bajar la guardia, riendo de mi arte femenino. Pero el conflicto interno me desgarraba. En las cartas que mi madre me enviaba desde Castellón, hojas amarillentas con olor a azahar y a limosnas de la parroquia, leía su dolor: hijo, reza a San Pascual Bailón. La Virgen te sacará. ¿Qué le diría si supiera de Iván? De este amor que ardía como las hogueras de San Juan, pero amenazaba con consumirme. Una noche, en la celda, Iván me poseyó con una ternura feroz, sus manos mapeando cada curva de mi cuerpo como si temiera olvidarla. Eres mi salvación, José. Sin ti, soy solo un lobo enjaulado. Gemí su nombre en la oscuridad, pero al amanecer, encontré una nota bajo mi almohada. El topo real es el guardia López. No confíes en nadie. Mi corazón se heló. ¿Otro engaño? ¿O la verdad que me liberaría? El malentendido se hinchó como una ola en la playa del Pinar. Confronté a Iván en el taller, cuchicheando entre el serrín y las astillas. ¿López? ¿Él es el infiltrado? ¿Por qué no me lo dijiste antes? Su rostro se endureció, como la arcilla de las alfarerías de la plana. Porque te protegería, idiota. Si sales ahora, solo, puedes delatarlo y reducir tu pena. Pero sus ojos traicionaban miedo, miedo a perderme, a que elijo la libertad sobre él. Quiero que salgamos juntos, grité, y en ese arrebato, un martillo cayó de la mesa, alertando a un guardia. Nos separaron esa semana, yo al aislamiento. Una celda minúscula con vistas a los naranjales que me recordaban la infancia robada. Allí, solo con mis pensamientos, el odio y el amor se entretejieron como las cintas de las falleras mayores.
Odiaba a Iván por sus mentiras, pero lo amaba por mostrarme que mi femenino no era debilidad, sino una fuerza que él anhelaba. Cuando me soltaron del agujero, el patio bullía con preparativos para la romería, banderas ondeando, presos cantando jotas valencianas a coro. Iván me esperaba en la higuera, magullado, había peleado por mí, decían. El plan cambia. López sabe algo. Huimos esta noche. Asentí, pero en mi bolsillo ardía una nota anónima: Iván te traicionará por su hermana. ¿Corre solo? El corazón me latía desbocado, como el de un toro en la plaza. ¿Huir con él, arriesgándolo todo por un amor manchado de secretos? ¿O delatarlo, salvándome pero condenándolo a la soledad eterna? La decisión pendía como una espada, y el reloj de la torre de la prisión marcaba las horas con inexorable crueldad. La noche de la fuga llegó envuelta en niebla del mar, espesa como el humo de las barbacoas de la Magdalena. El plan era simple: escalar el muro sur durante el cambio de guardia, distraídos por el fuego artificial improvisado que un preso montaría en el ala este. Iván y yo nos escabullimos del dormitorio, nuestras manos entrelazadas en la oscuridad, sudadas de terror y excitación. Si caemos, caemos juntos, susurró él, y yo quería creer, que era verdad. Trepamos por las enredaderas, el muro raspando nuestras palmas como las espinas de un palmito, y por un momento, al asomarnos al otro lado, vi la libertad, los naranjales plateados bajo la luna, el rumor del Mijares lejano, las luces de Castellón parpadeando como promesas. Saltamos, aterrizando en la tierra blanda, y corrimos, riendo como niños en una verbena. Pero entonces, el tiro. Un estampido seco, como un petardo de fallas malogrado. Iván se detuvo, empujándome adelante. «Corre, José. Es López». Miré atrás, siluetas en el muro, linternas bailando como almas en pena. Iván se giró para enfrentarlos, su espalda ancha como un escudo. «No. Ven conmigo», grité, pero él ya estaba volviendo, desarmado contra rifles. En ese caos, el malentendido explotó. López gritó su nombre, no como enemigo, sino como aliado. ¿Iván? Era parte del trato. Mi mundo se derrumbó. ¿Otro engaño? ¿O la nota anónima era la trampa? El segundo tiro rozó mi oreja, un silbido ardiente que me impulsó a correr como nunca, con el corazón en la garganta y las lágrimas cegándome. Detrás, los gritos se mezclaban con el ulular de las sirenas: «¡Alto! Traidores!». Pero yo no era traidor, era el traicionado, el tonto que había creído en un amor forjado en mentiras. Corrí a través de los naranjales, las ramas azotándome la cara como latigazos de una madre enfurecida en las fiestas del Corpus, el suelo fangoso chupando mis botas prestadas. Castellón dormía a lo lejos, sus murallas medievales recortadas contra el cielo negro, indiferente a mi agonía. ¿Dónde ir? ¿A mi madre, que me abrazaría con rosarios y reproches? ¿A la policía, para confesar que Iván, mi Iván, era el topo que todos buscaban? Me escondí en una caseta abandonada en las afueras, un tugurio de jornaleros con olor a estiércol y vino rancio, donde el techo de uralita goteaba como lágrimas de la Virgen. Allí, acurrucado en un jergón mohoso, reviví cada momento: el primer beso en el taller, salado como las aceitunas de la huerta, las promesas susurradas bajo las sábanas ásperas, la confesión en el patio, donde su vulnerabilidad me había hecho sentir fuerte por primera vez. «Te quiero», había dicho, y yo, José, el femenino de ojos soñadores, lo había creído. Pero ahora, con el eco de los tiros en los oídos, el odio bullía. Él me había usado como cebo, sacrificándome por su hermana, esa sombra etérea que nunca vi pero que lo ataba como cadenas. ¿Y López? El guardia, con su bigote encerado y crucifijo al cuello, gritando «trato», como si fueran compadres en una partida de mus. Todo encajaba: Iván no era víctima, era el arquitecto de esta farsa, y yo, el peón sacrificado en el tablero. Al alba, con el sol tiñendo de rosa los limoneros, me arrastré hasta la carretera que lleva al Grao. Un camionero de ojos cansados, oliendo a café y a mar, me recogió sin preguntas. En esta tierra de puertos y migraciones, la solidaridad es un instinto. «Pareces un fantasma, chaval», dijo, y yo forcé una sonrisa, contando una historia a medias sobre una pelea en una discoteca de la playa. Me dejó en la estación de tren de Castellón, donde el bullicio de los viajeros me envolvió como un manto.
madres con cestas de naranjas, marineros con tatuajes desvaídos, niños correteando con globos de la feria. Compré un billete a Valencia con los pocos euros escondidos en mi bota, jurando no volver. Pero en el andén, bajo el reloj que marcaba las 9 como un veredicto, vi un periódico tirado. Fuga en prisión de Castellón, uno abatido, otro prófugo. Mi estómago se revolvió. ¿Abatido? ¿Iván? El tren traqueteó hacia la capital, pasando por viñedos que se perdían en la niebla matutina, y yo lloré en silencio, el vagón semivacío testigo de mi desmoronamiento. Imaginé su cuerpo inerte en la tierra, sus ojos negros abiertos al cielo, y el dolor me dobló como un junco. ¿Lo había matado yo, al correr? ¿O era otra mentira, un señuelo para capturarme? En Valencia, la ciudad de las artes y las torres del Miguelete, me perdí en el barrio del Carmen, callejones laberínticos con grafitis de anarquía y bares donde los artistas bebían vermú y soñaban con galerías en Madrid. Alquilé una habitación en un hostal cutre, con vistas a un patio interior donde las lavadoras zumbaban como rezos mecánicos. Allí, por primera vez en meses, saqué mis lápices y dibujé, no a Iván, sino a mí mismo, con alas rotas y una corona de espinas de azahar. Los días se fundieron en una niebla de supervivencia. Lavaba platos en un restaurante de paella en el Mercado Central, donde el aroma a azafrán y conejo me recordaba los domingos con mi madre. Por las noches, vagaba por el Turia, el río seco convertido en jardín, escuchando el rumor de las fuentes y las risas de parejas que se besaban sin miedo. Encontré consuelo en un grupo de la comunidad gay, un bar escondido en la calle baja con banderas arcoíris y cócteles que sabían a rebeldía. Allí conocí a Pablo, un bailarín de 30 años con cuerpo esculpido en gimnasios y alma herida por un ex infiel. «Eres guapo, José. Tienes ojos de poeta», me dijo una noche, y sus labios rozaron los míos en un beso casto, exploratorio. Respondí, porque el vacío de Iván era un abismo, y Pablo era luz. Risas compartidas sobre las fallas valencianas, paseos por la ciudad de las artes, donde la arquitectura futurista contrastaba con mi corazón medieval. Pero el fantasma de Iván no me dejaba. Soñaba con él, perseguido por sabuesos en los naranjales, llamándome con voz quebrada. Una mañana, en el hostal, encontré una carta bajo la puerta, letra temblorosa, sin remitente. «José, no estoy muerto». López me cubrió, era su tapadera, no la mía. «Mi hermana está libre gracias a ti, tu huida los distrajo. Te busco. Perdóname. Iván». El papel se arrugó en mi puño, y el odio renació, mezclado con un anhelo traicionero. ¿Volver? ¿O enterrarlo como a un mal sueño en las arenas de la Malvarrosa? La decisión llegó como un rayo en la procesión de la Virgen de los Desamparados. Estaba en el bar con Pablo, sus manos en mi cintura bailando una rumba improvisada, cuando la puerta se abrió y entró él, Iván, demacrado, con barba de varios días y ojos hundidos como pozos de la huerta. El tiempo se detuvo, la música se volvió un zumbido lejano. «José», murmuró, y el mundo se inclinó. Pablo se tensó a mi lado, pero yo me solté, caminando hacia él como un sonámbulo. «¿Por qué ahora?» «Otra trampa». Sus manos temblaron al tocar mi brazo. «No. Solo vine a decirte la verdad entera. Mi hermana. Era mentira. El topo era yo, pero por amor a ti». López me chantajeaba con fotos nuestras, amenazó con publicarla, con destruirte. Fingí la traición para que huyeras solo, seguro. La revelación me dejó sin aliento. No era deuda familiar, era protección retorcida, un sacrificio disfrazado de egoísmo. El bar se vació de sonido, solo oía mi pulso, como tambores de la crida. «¿Amor? Me dejaste creer que me vendiste». Golpeé su pecho, y él me abrazó, fuerte, como en el patio de la prisión. Lágrimas calientes rodaron por mi cara. «Lo sé. Fui cobarde. Pero sin ti, soy nada». Pablo nos miró, herido, y se fue sin una palabra, dejando un vacío que olía a despedida. Esa noche, en mi habitación del hostal, Iván y yo nos reencontramos en carne y alma. Fue un amor desesperado, con uñas clavadas en espaldas y gemidos que ahogaban el tráfico de Valencia. Sus besos borraron las dudas, sus caricias redibujaron mi femenino como belleza. Pero al amanecer, con su cabeza en mi pecho, la realidad irrumpió, López estaba muerto.
asesinado en un ajuste de cuentas, y la policía buscaba a Iván como cabecilla. Tenemos que huir. ¿A Barcelona, o más lejos? Su voz era un ruego, y yo, dividido entre el pánico y la devoción, asentí. Empaqué mis dibujos, una foto de mi madre en la romería, y salimos al amanecer, en un autobús que olía a mar y a promesas rotas. El viaje fue un torbellino, paradas en Saguntinos, ruinas romanas, donde Iván me contó su infancia real, un padre alcohólico, una madre que cantaba habaneras en las tabernas, y yo le confesé mis miedos. El secreto que me había hecho femenino desde los 14, cuando besé a un amigo en las cuevas de la costa. En Barcelona, nos perdimos en el barrio gótico, calles empedradas como venas de historia, la Sagrada Familia alzándose como un sueño inacabado. Alquilamos un piso diminuto en el Raval, con vistas a la Rambla y olores a especias marroquíes. Allí, por un tiempo, fuimos felices, yo vendiendo retratos en la boquería, él trabajando de mecánico en un taller de motos, nuestras noches llenas de vino Priorat y cuerpos entrelazados. Pero los secretos no mueren, fermentan. Una carta llegó un mes después, de mi madre. José, la policía vino. Dicen que tu amigo es peligroso. Vuelve, hijo. La Virgen te llama. El pánico me invadió. ¿Sabía ella? ¿De Iván, de nosotros? Iván lo leyó y palideció. Tenemos que contárselo todo. O huir de nuevo. El conflicto me desgarró, mi familia, anclada en las tradiciones de Castellón, misas en la catedral, cenas de arroz al horno, versus este amor que me había salvado y condenado. Elegí la verdad, una decisión que pesaba como la losa de un sepulcro. Regresamos a Castellón en un tren nocturno, el traqueteo sobre las vías como un rosario de dudas. Iván iba callado, su mano en la mía bajo la manta raída, pero sus ojos, esos ojos que una vez me habían cautivado, ahora reflejaban tormentas del Golfo. Yo, José, sentía el peso de la tierra valenciana acercándose, los campos de alcachofas que mi abuelo había arado, el mar que lamía la playa donde de niño construí castillos de arena soñando con príncipes lejanos. ¿Cómo explicar a mi madre este amor? En su mundo de rezos y chismes de vecinas, ser gay era un susurro escandaloso, un pecado que se lavaba con agua bendita en la fuente de la novia. Pero Iván era mi salvación, mi fuego, sin él, volvería a ser el femenino a la deriva. Llegamos al amanecer, cuando la ciudad despertaba con el tañido de campanas de la iglesia de Santa María y el aroma de pan recién horneado en las panaderías de la Plaza de la Hispanidad. Mi madre nos abrió la puerta de la casa en el barrio del León, su rostro surcado de arrugas como surcos en la huerta, ojos rojos de vigilias. Hijo. La Virgen te ha traído. Me abrazó, fuerte, oliendo a lavanda y a lágrimas contenidas, pero su mirada se posó en Iván con desconfianza, como en un extraño en la procesión del traslado. Él es mi amigo, mamá. Iván. Ella asintió, rígida, y nos sirvió café con leche en la cocina donde colgaban fotos de mis hermanas casadas, sus vidas normales como banderas de lo esperado. La confesión salió a borbotones esa tarde, en el patio trasero donde el limonero daba sombra como un patriarca. Mamá, amo a Iván. Es un hombre, pero... Nos amamos como David y Jonatán en la Biblia. Ella se santiguó, el rosario tintineando en su muñeca. ¿En la cárcel? ¿Con ese? ¡Ay, José, qué vergüenza para la familia! Lágrimas rodaron por sus mejillas, y el dolor me atravesó como una saeta en la fiesta de los moros y cristianos. Iván intervino, su voz firme pero quebrada. Señora, la salvé de mí mismo. Por él, rompería el mundo. Pero ella lo miró con ojos de inquisidora. ¿Romper? Habéis roto la ley, la moral. La gente habla, José. Dicen que escapasteis como ladrones. El rechazo fue un cuchillo lento. Mi hermana mayor, visitándonos esa noche con su marido, un tendero tieso como un ciprés, nos echó en cara el escándalo. Piensa en las niñas. ¿Qué dirán en la escuela? Iván se levantó, pálido. No soy un monstruo. Amo a tu hermano más que a mi vida. Pero el marido murmuró maricón bajo la paella humeante, y el aire se enrareció como antes de una tormenta de levante. Esa noche, en la habitación de mi infancia, con pósters desvaídos de las fallas y crucifijos en la pared, Iván y yo nos amamos en silencio, un acto de defiance contra el mundo. Sus susurros, eres mi todo, me anclaron,
Pero el amanecer trajo la traición final, la policía allanó la casa al alba, alertados por un vecino chismoso. Iván López, por evasión y conspiración. No era López el guardia, era su hermano, y el trato había sido familiar, un nudo de corrupción que Iván había intentado cortar por mí. En la comisaría, bajo luces fluorescentes que zumbaban como avispas, la verdad brotó como un geyser. Iván confesó todo, su infiltración forzada por el clan de su hermano, las fotos que López usó para chantajearnos, la fuga orquestada para exponer la red. Lo hice por José. Para que él fuera libre, no yo. El inspector, un tipo curtido con acento de interior, nos miró con una mezcla de asco y piedad. Amor de hombres en este país. Aún es un lío. Me dejaron ir, pero a Iván lo esposaron, sus muñecas marcadas como estigmas. Espérame, murmuró al subir al furgón, y yo asentí, roto, viendo cómo se lo llevaban por las calles de Castellón, pasando ante la plaza mayor donde niños jugaban ajenos al drama. Los meses siguientes fueron un calvario de visitas a la prisión, la misma de antes, ahora un espejismo cruel. Mi madre, ablandada por el tiempo y las oraciones a la patrona, empezó a visitarlo conmigo, llevando paquetes de embutidos y rosarios. Es un buen chico, a su manera, admitió una vez, y en sus ojos vi el perdón incipiente, ese humanismo castellonense que perdona pero no olvida. Yo pintaba furiosamente, lienzos de murallas rotas, amantes enjaulados, la costa de la Plana como un mar de promesas. Vendí algunos en una galería de la calle Santa Clara, y el dinero me permitió un abogado que luchó por Iván, pruebas de coacción, testigos de la red desmantelada gracias a su confesión. El alto trago llegó en el juicio, en el Palacio de Justicia de Castellón, donde el sol entraba a raudales por las vidrieras como bendición divina. Iván, con traje prestado y barba recortada, testificó con voz firme, amé a José, y por ese amor, delaté a mi sangre. No me arrepiento. El jurado, hombres y mujeres de la tierra, con rostros curtidos por el sol, murmuró, pero en sus ojos vi empatía, en España, donde el amor ha sangrado en bullangas y exilios. La pasión trasciende juicios. El veredicto, 3 años conmutados por tiempo servido, más libertad condicional. Cuando salió, libre, al patio de la prisión donde todo empezó, corrió hacia mí. Y nos abrazamos bajo el mismo sol que nos vio nacer. No fue un final de cuento, fue humano, con cicatrices. Mi familia lo aceptó a regañadientes, cenas tensas con paella y silencios, pero abrazos robados en la cocina. Iván y yo nos mudamos a un piso en el puerto, donde el mar susurraba secretos nocturnos y los barcos zarpaban hacia horizontes nuevos. Pinté su retrato, él, fuerte y vulnerable, rompiendo barrotes con las manos, y lo colgué en nuestra primera exposición en Valencia. La crítica habló de pasión contenida, amor prohibido en la tradición valenciana. Y en las noches, cuando el levante agitaba las persianas, nos amábamos sin miedos, dos hombres que habían roto reglas para encontrarse. Hoy, 2 años después, camino por la playa del Pinar con Iván, su mano en la mía, el sol poniéndose como en mis dibujos. Castellón nos ha perdonado, o quizás nosotros la hemos perdonado, sus murallas, sus procesiones, su gente de corazones duros pero profundos. No soy femenino, soy José, amante, artista, superviviente. Y él, el hombre que rompió todas las reglas por mí. En este amor, encontramos redención, no en iglesias ni en tribunales, sino en la simple verdad de 2 almas entrelazadas bajo el cielo de Levante.